Hei, Maria siin ja teie ees on järjekordne motivatsioonivideo. Seekord võtsime ette enda 6-aastase poja Erki toa koristamise. Mõlemad lapsed said endale hiljuti garderoobi kapid ning seega sisaldab see video ka kappidesse süsteemi loomist ja selle korda seadmist. Aga hakkame pihta! Paljud asjad laste toast on Päriti käest, ka see raamatu riiul. Maast puhastama kohe ära ka selle valge pleki, see oli mingi paber ja liimi plekk. See on siis see lõbu, kui lapsed oma toas meisterdavad. Laste garderoobide kappide ehitamise ja maksumuse kohta tuleb ka kolmapäeval mul blogi postitus. Toomas tegi need ise ja ühe päevaga kuskil 4-5 tundi võttis ühe kappi ehitamine aega ja kunagi tuleb nende ette ka liukuksed. Need valged korvid tellisime Jyski e-poest. Erki dressipüksid voldin ja hoiustan ma Konmari meetodi kohaselt, sest nii saab Erki endale dressipüksid võtta ilma, et ta midagi sassi ajaks. Hiljuti tellisin ma laste tuppaga pesukorvid, mis on pärit HM-ist ning nüüd on meil kombeks laupäeviti see, et lapsed toovad ise enda musta pesu nende pesukorvidega alla pesumasina juurde ja pärast saavad siis ka puhta pesu nende korvidega üles viia.
Erki laua peal oli meisterdamisest üks suur liimiplekk. Vahepeal aga tuli Erki mulle näitama mingid pilte. Ta nüüd leidis minu sahtlist vana telefoni, millel on küll ekraani klaas katki, aga ta saab sellega videosid ja pilte teha, nii et nüüd ta käib ja pildistab ja filmib kõike, mida vähegi võimalik on. Pärast nende sahtlite koristamist ütles mulle Erki, et ma igale sahtlile pildi peale paneksin, et siis ta teab, kus mis käsi asub ja ta saaks ise ka asju korras hoida. Nagu ikka maast madalast süsteem paika. Ka see mänguasjade sorteerimisriiul sahtlitega on igajast ja see süsteem sobib meie jaoks väga hästi, sest ma olen sinna peale pannud pildid ja seega nii Erki kui Elli, Lidos on samasugune, teavad koristamisel kuhu mis käsi käib. Tegelikult koristan ma laste tube ja vahetan ka seal voodipesusid igal nädal vahetusel. Lihtsalt see kord ma filmisin Erki oma, aga ma teen nagu seda koristamist, ma pean juba tegema seda koristamist sellepärast, et 3-aastane Elli on nimelt tolmu vastu allergiline ja ma proovin olla usin koristaja, et allergia kodus minimaalselt tasandil hoida.
otsustasin, et ma panen ka Erki riidekapile sildid peale, et siis teab ka Toomas, kuhu täpselt mingi asi käib, kui mingi koht on tühi. Ja samas ka Erki oskab juba vaikselt lugeda, et ta saaks ka ise aru, kuhu tema asjad käivad. Tõin ka lugemisnurka tagasi Erki kottooli ja selleks korraks saigi koristamisega kõik. Aitäh vaatamast, vajutage subscribe, kui te mind veel ei jälgi ja näeme jälle!